Şehîd rêberê tekoşîna min in, sax im ti carî nakim. بوصفي ممثلا وصانع مسرح ما زلت مؤمنا بقوة المسرح في عالم يبدو انه يزداد انقساما وسيطرة وعنفا، فإن التحدي أمامنا كصناع مسرح هو أن نتجنب فساد المسرح عندما يتحول فقط إلى مشروع تجاري قائم على الترفيه بالإلهاء أو إلى مؤسسة جامدة تحفظ التقاليد بشكل جاف، بل أن نعزز قدرته على ربط الناس والمجتمعات والثقافات. وقبل كل شيء نتساءل إلى أين نحن ذاهبون؟ إن المسرح العظيم يتمحور حول تحدي طريقة تفكيرنا وتشجيعنا على تخيل ما نطمح إليه. نحن كائنات اجتماعية ومهيئون بيولوجيا للتفاعل مع العالم. كل حاسة هي بوابة للقاء، ومن خلال هذا اللقاء نصل إلى تعريف أعمق لمن نكون، ومن خلال السرد والجماليات واللغة والحركة والسينوغرافيا، فإن المسرح بوصفه فنا شاملا قادر على أن يجعلنا نرى ما كان، ما هو كائن، وما يمكن أن يكون عليه عالمنا. Spasiya we. Îro rojeka ji bo şanogerên cîhanê, ji bo şanogerên Kurdistanê, ji bo gelê Kurd gelekî girîng e. Ji xwe 27 Adarê roja cîhaniya şano û ya herî girîngtir ji bo şanogerên gelê Kurd roja şehadeta heval û şoreşger û şanogerên mezin yê ku xeta şano parastî û heta weke niha jî em îro berdewam dikin, roja şehadeta hevalê şehîd Yekta roja herî girîng ji bo şanogerên gelê Kurd e. Ev jî ne ji baleyekê hatiye. Ji ber rojekî nû girîng hevalê şehîd ji bo ku ew jî şanogerekî bi salaya kar û xebat ji bo rastiya gelê xwe, ji bo hebûna gelê xwe, ji bo dengê gelê xwe, ji bo çîrokên gelê xwe ji cîhanê re bide diyarkirin. Em xeta rastiyê diparêzin, xeta wekheviyê, xeta azadiya gelê Kurd. Hezkiriyê şano em sozê xwe nû dikin ku em xeta şehîd Herekol em berdewam bikin û li ser xeta azadiyê em berdewam bikin. Ay melem dilke birindar e le le le. Zimanê ka qede qede bi xeber. Ya xwe. Ji xwe îro 27 Adarê ye, roja cîhanî ya şanoya û her wiha roja şanoya Kurdî ku şehîd Yekta roja 27 Adarê agir bedena xwest li Helebê li qada qadakî ku bi rûmet qadakî nivîskarekî ku karîbûn Se'd Cabirî roja şeha roja cîhaniya şehadetê xwe kir mînaka ji bo azadî, ji bo serkeftinê, ji bo ku li hemberî nerastî û xeta xeta nerastiyê agir bedena xwe xist. Agirê çirûska şanoya Kurdî geş kir. Di wê rojê de em her sal wek Tevgera Çand û Huner, Komîna Şano vê rojê bi bîr tînin û em dikin xeta şano. Şehîd Herekol xeta şano e. Xeta pêşxistina şanoya Kurdî di asta cîhanî de him di asta Kurdistanî de em wê rojê bi bîr tênin. Nêzî 22 sala ye hevalê şehîd Yekta 2004 di wê rojê de Ew roja ha em her sal bi bîr tênin. Me karîbû di wê demê de, di van demê ku pîroz û dîrokî em festîvalan dar bixin, rojên şano bi giştî çêbikin. Îro jî wek bîranînekê me li dar xistiye. Bi tevlîbûna gelek şano, şanoyên me him ji Dêrikê, him ji Qamişlo, him ji Hesekê tevlî dibin. Ji xwe pênc şano tevlî vê rojê dibin wek bîranînekê ne wek mehre wek rojeke mehrecaniye ku karîbûn tevlî wêna gelek kom tevlî bin. Komek ji koma çiya şanoya navê Şehîd Yekta bi xwe li ser jiyan û rojên wî yê ku dîrokî ku karîbû dîroka şehadeta hevalê Yekta ji rojbûna wî heta roja şehadeta wî Karîbû bi rengê şanoyê pêşkêş bike, bi dengbêjî, bi şanogerî, bi hemû awaya karîbûn jiyana kurtejiyana Şehîd Yekta pêk bêne. Şanoya dêtir Mama Tonî ew bi xwe jî him nivîskar Îtalya û him derhêner jî Îtalya. Lîstikvanê me di do komîna şano pê rabûn li ser şoreşa Îtalî û şoreşa Rojava biaxive û karî bi rengekî hunerî rastiya wênakê diyarî gelê xwe bike. Şanoya dîtî Tola Keziyê ew jî li ser Tola Kezî ku îsal di şoreşa Rojava de li Helebê bû mînak ku mînaka berxwedanê û serhildanê li hemberî sîstema xiyanetê û ya desthilatdariya ku îro karîbûn rengê jinê qut bikin lê bi tola keziyê karîbûn heyfa xwe û rastiya gelê xwe bidine xuyakirin. Şan wadêtir jî Êş û jan yê ku jina Kurd tê de derbas dibe, karîbû di vê şanoyê de wê pêşkêş bikin ku karîbûn berxwedanek û serhildana jinê li hemberî sîstema zikûrî çêbibe. Şanoya dawî jî şanoya li ser şanokî him muzîkal a, Li ser jiyan û giyanê hunermend û nivîskar û helbestvanê Kurd yê navdar Cegerxwîn behsê dike jiyaneka wî bi kurtasî karîbû ji 1921 heta 1940 a Li ser jiyana wî na pendek ji pendê nameya Cegerxwîn wê ê pêşkêşkirin li ser vê dika Qamişlo ku îro em nêzî du saeta em ê guhdar bikin, bîranînên xweş ji bo Roja Cîhanî ya Şano pêk werin.